niguo tuthie na mbere. Haya, bas. Mwathani Ngai arogocwo. God is good. And all the time. And that his nature. Cio niguo mutugo wake. Njitagwo Reverend Muriithi. Na ndi muhonoku. Kristo wa Ngai ni amenyereire. Na kahe mwehoko na kahe kirigiriro. Thank you muno my senior brother Reverend Ben. Ni tondu wa gukorwo wina ministry nene. Ikoragwo ina gospel without judgment. Bwana Yesu asifiwe. Ngwiciria ni ndikitie kumenya kiria kiagiririe itura ria Gosheni rimomorwo. Na ndikwenda kuhunjia tondu hero horenda kundonya Ngai andeithie. Ngwiciria ni ndikitie kumenya kiria giatumite itura ria Gosheni ritikamomorwo. Tondu mbari ya Israeli moima bururi wa ukombo. Tukuria moimire hari maundu meri matekire. Matiamomorire itura na matiatharirie rangi uria wahakitwo mirango-ini. Tondu Ngai ni ahaririirie kuri hindi Jesu agacoka kuo na ni akenda ha kurara. I'm very delighted to be here. Na nderetwo ndi mundu endete Ngai ona ritwa ni muraigwa ni Muriithi. Na ndire muthinji muno ta Muriithi. Tondu hero boro kaga utuku ngeina ukoiga ati muthinji uguthinja mburi ona nduno athinje. Gatonya mwena wa kurithia ndikae guthinja ruru. Na nigetha andu aria Ngai anjehokeire ngamakinyia itura. Reke njuge, are you happy that I am here today? Nigwenda kuona, are you excited that I'm with you today? Kura ndatungataga kiambiriria ndi munini ndiariaga tondu nderitwo murango ni muceke na ni ndenda gukana iganira ngitonya. No ngicemania na mundu mugi wanjirire ati mwiri ugacoka tiri-ini ngie na kirigiriro na ngimenya thina ti uthingu. Toinaga na Reverend Ben ona ngikorwo ni athini kana ciana cio thamaki magikarega githima ona nie ni ngamarega. Ngiambia kuria na ndarikia kuria ngimenya ng'aragu ti igongona tondu korwo ng'aragu ni igongona revival ingiumaga Turukana. Ngiambia kuria muno na haria itakomaga ndiiguite nigetha nyone Ngai ngiambia gukoma muno tondu korwo kurara wiiguite ni igongona revival ingiumaga kirabu na kwa maraya. But when God came into me and he gave me a dispensation to lead his people to the kingdom, ngeigua ndigeturanira na ndundu ya aria macambagia wira uyu. Ndirari uguo ndi mbere yanyu na ndi mbere ya Ngai tondu ni kuri na kiheo kiheanagwo na kiheagwo aria mambite miri ao muti iguru hamwe na thuti ciayo. Ngeigua ni ngwenda Ngai na hinde Ngai erire mbari ya Israeli, get out of Babylon my people. Umai bururi wa ukombo akimwera ni ngamuhe gandu a ruruka rwanyu na andu a kanua kanyu na andu a ngoro yanyu ndumataga utwira cira na nikio ndiraigua
Kei ndimwire ndi muthuri na ndietigiraga no ni ndigitio na maundu mangi twagaga kwaria ti tondu wa gwitigira ni gitio. But let me assure you, these are no longer the days of shallowness. Tutungataga Ngai ni undu wa kwenda Ngai na kuonio wendo ta uyu na kungikinya hindi mundu gwitwo Reverend Ben gwakwa kwage mirio na gwaku kugia na mirio mburi ciakwa ciuke cirie gwaku thina ti mirio yaku. Mirio yaku ndiri na thina. Acha mirio yaku ndiri na thina. Nidamisaga kanitha uriragwo nidamisaga muno kanitha uriragwo tondu twanarira tukoinwo thimo na tukonekana tari Pentecostal fanaticism. No nginya Roho Mutheru ni ariraga na ni athaithaga Ngai tumuthaithagiaga thaithika. Riria ngona andu agima taya na itonga ta ici, demand the rest of you, more fun and all of you. Riria ngona andu magite ungwana wa Nairobi magaturithia thuti ciao thi, ngamisi matuko maria twatungataga Ngai tari Ngai. No ni ngugatha Ngai wa matu-ini uria wambagiriria wira mwega na goka kuona ni warikirira. He said, I'm going to build my church on the rock, and the gates of Hades shall never be allowed to prevail against it. This is the call for the church to rise up. It is an uprising, good people. Na damwiro oko ni kuri na Ngai, tunaenda na tunaenda mbali. Ngoda goikara thi ndio kajaria hindi ingi. But the decision that I make in my life ikoragwo under the consultation of the Holy Spirit. Nindiciragia muno na nikio matua maria nduite. I want to officially say, without beating around the bush, because I'm a man and I'm ordained, that from this day forward, I, Reverend John Muriithi, in full realization of the call that is within me, and before men and before God, I want to take this momentous occasion to declare allegiance to Bazuruga mana yuru. Oka hadadi. Ngutuk. Nigutungata Ngai ndi hamwe nawe. I will honor you. I will respect you. I will honor the first family. I will honor every other clergy. Na inyuothe mwitikire munene he nyihe. Nikunyiha tu ndimutungate. Na ndamwira uu. Laini nioka. Nigutungata hamwe na inyue. And I'm here to stay. Nginya riria Jesu agacoka tuhe muoyo. Yo e o doge, yo e
Gocage Jesu iniciode Dieu odonke Joe ogwo Gocage Jesu iniciode. Salimia your neighbor, mwambie my millionaire neighbor. From today, mwere level AJCM. Speedy AJCM. Mwere mwinini wega mwere speedy AJCM. Irago tindika mwaka uyu ungi egukinyia haria wendaga. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ucoke murugamia na magoro na moko maku. Murugamia uguo. Mwere kuma mothe. My neighbor millionaire. Ndakuhoera Ngai. Speedy iratora andu a JCM. Iragutwara nawe. Ukinye haria tuirereirie. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Era Mwathani speedy ria JCM. Era Mwathani speedy ria JCM. Oro ndwara Mwathani muthenya wa mothe. Oro kinyia haria tuirereirie gukinya. Thiini wa ritwa ria Jesu. Speedy ria twara Reverend Ben. Ona ithuĩ ro tuoya ndigatutige thi. Itutware hamwe na ithuĩ. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana, tumpa Mungu sifa. Inua mikono yako, tumpa Mungu sifa zote. Hallelujah. Kai wakwa yerengenaga muno kisurania wanajata mwelina idosione shageirelo Gai wakwa yerengenaga muno kisurania wanajata mwalina idosione shageire yodo. Oya moko maku na iguru tumwire oro yakwa eude okoigera yodo waria wemunene oro yakwa eude okoigera yodo waria wemunene ekaima hidamone Wone wanitu Nehimo Kwa moro No endie Jodeye Nakonekera Nakoroeno Taiwa Wana ideru Nanowe
Jesus. We are waiting upon you for grace. We are waiting upon you for mercy. We are waiting upon you for love. So that you come and touch us. So that you come and revive our spirits. We want to see your hand as we finish this year, Lord. We pray that we shall finish well in the name of Jesus. Tunaomba ya kwamba mwaka huu unapoenda kuisha, tumalizie vizuri katika jina la Yesu Kristo. We pray that we finish well. Tunaomba kumaliza vizuri. Umeanza na sisi mwaka na umeutamatisha na sisi. We have seen the grace of the Lord upon our lives. We have felt your love in our lives. Mwathani ni utuonetie wendo. Ngai ni utuonetie tha ciaku. We have every reason to praise you. We have every reason to worship you. We have every reason to exalt your name in truth and in spirit. We have every reason. Yesu mwana wa Mungu, asante. Asante Mungu wetu katika jina la Yesu. Wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi Bwana, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishi Bwana, haufananishi Bwana na kitu. Inua mikono yako, sema haufananishi Bwana, haufananishi Yesu. This is our prayer, Jesus Christ. I want you to take a minute or so and think about God. His faithfulness from January up to December. The Lord has walked with you. In the valleys and the shadows of death, He saved you. Just open your mouth and get some good words to thank Jesus Christ. Katika kinywa chako funua na upate maneno mazuri ya kuambia Yesu. Ambia Mungu asante. Just tell God thank you. Amekusaidia. Ametembea na wewe. Uliposukumwa alikushikilia. Ulipoteswa alisimama na wewe. Just open your mouth and tell God thank you. Funua kinywa chako, mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Pata maneno mazuri ya kumwambia asante. Tafuta maneno mazuri moyoni mwako, mwambie asante. Maandiko yanasema kwamba He rejoices over the sacrifice of thanksgiving. Ila mwathani ni wega. Even in your circumstances, Jesus knows your name. He understands your pain. He is set for your glory. Ambia Mungu asante. Ila mwathani ni wega. Tumora kanwa gaku mwire mwathani ni wega. Thengio ni kunjiguira tha na kumenyerera. Kristo wa Ngai niwe unjikairie no kanjiguira. Ngai wothi
furahi in the wisdom. Odoada kamea mbolo dikeria modeje liorida toitereie otungi wana kamena baenewe mweho oagoro yakwa nogatige meiana nanuna maetia makiaya matoire kana niore todo meokete miana noe totarie kogoire ito ikuruke la korosia duria we are here to worship Him. And our prayer is to finish well. Mwathani yetekera tuturekie wega. Ona twina ruho yetekera turekie wega. Na makirio reke turekie twi thiini waku. Tondu na kwambia tukambia twi thiini waku. Twi mahinda maria Mukristo ayaga gukariganirwo ni kuria mumite. Protect our spirits. Twi mahinda maikeno iria itumaga turiganirwo ni wira waku wa mutharaba. Mwathani turirikanie wira wa mutharaba. I want us to hold hands in our communion prayer. Nataka Pastor Joan ataombea Pastor Muriithi leo. Kuna wale hushikana mabega. Nataka uombee huyo mtu amalize vizuri. Wale ambao ni wageni wetu mtangalia vile tunafanya. Ndedo hoere mundu ucio wire Mwathani. Ndakuhoya uyu arikie wega. Ira Mwathani ndahoya uyu ndakone uru tugithie kurikia. Uyu ndagacemanie naruo tugithie kurikia. Uyu ndagacemanie na kieha tugithie kurikia. Uyu ndagacemanie na moko maria mohigireire kuninana atugithie kurikia. Ambia Mungu saidia ambaye nimeshika mikono amalize vizuri. Ira Mwathani ndaguthaitha uyu arikie wega. Dakani nukio ni muyoro uyu arikie wega. Ira Mwathani may they finish well. Wamalize vizuri. Hata uchungu ukiinuliwa wamalize vizuri. Hata mateso yaje amalize vizuri. Dunia ikitikiswa amalize vizuri. Hata akiwa mgonjwa amalize vizuri. Father, how I pray that our online church
and our TV viewers will finish well. Gaida mahoera marekie wega. May they finish well in Jesus' name. May they finish well in the name of Jesus. Kila mwanamke aliye hapa amalize vizuri. Kila mwanaume aliye hapa amalize vizuri. Kila kijana aliye hapa amalize vizuri. Kila mtoto aliye JCM amalize vizuri. Wanaotutizama kwa runinga na katika mitandao yetu amalize vizuri. Shetani asipite mbele yao. Uchungu usipite mbele yao. I pray that they finish well. Inawezekana mwaka mzima wamepitia uchungu. Inawezekana mwaka mzima watoto wao wamepitia uchungu. Lakini kuna uwezo wa kumaliza vizuri. There is power to finish well. There is grace to finish well. There is favor to finish well. May they finish well in Jesus' name. Wamalize vizuri. Kuna wameteseka mwaka mzima. Wanashindwa uso wa Mungu uko wapi? Wanashindwa baraka za Mungu ziko wapi? Yesu, kuna neema ya kumalizia mwaka vizuri. Ninaomba mwaka huu tumalize bila magonjwa. Ninaomba mwaka huu tumalize bila shida. Ninaomba mwaka huu tumalize bila fujo. Mwaka huu tutamaliza vizuri. Mwaka huu tutamaliza vizuri. Mwaka huu tutamalizia vizuri. Kwa sababu mwenye mwaka ako pamoja na sisi. Aliyetuongoza ni mwaminifu, tutamaliza vizuri. We shall finish well. We shall finish well in Jesus' name. Tutamaliza vizuri. Tutamaliza vizuri. Netokorekia wega. Tutamaliza vizuri. Tutamaliza vizuri. Kwa sababu anayetuongoza ni mwaminifu. Kwa sababu anayetuongoza ni mwaminifu. Brethren, we shall finish well. Hatutamalizwa. Hatutagharikishwa. Hatutasombwa. Sisi tutamalizia vizuri. We shall finish well in Jesus' name. Tutamaliza vizuri katika jina la Yesu. We have the grace to finish well. Mahoya maito makinyere Ngai. Mahoya maito makinyere Ngai. Mahoya maito makinyere Ngai. Niguo twahoya makinyere Ngai. Mahoya maito makinyere Ngai. Mahoya maito makinyere Ngai. Mahoya maito makinyere Ngai. Niguo twahoya makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Niguo twahoya makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Nitwaguthaitha makinyere Ngai. Niguo twahoya makinyere Ngai. Mathuria ya makinyere Ngai.
twaoya Ngai matumia ya makinyere Ngai matumia ya makinyere Ngai matumia ya makinyere Ngai niguo twaoya makinyere Ngai masiana situ makinyere Ngai masiana situ makinyere Ngai masiana situ makinyere Ngai niguo twaoya makinyere Ngai niguo twaoya makinyere Ngai. That is our prayer, Jesus Christ. Mahoya maitu marogukinyira Mwathani na wona magukinyira Ngai maundu maitu ni megucenjia maundu maitu ni meguikara uria wendete mahoya maitu marogukinyira maithori mothe maititwo kanitha-ini hu maruo girania ruo ru gikeno giothe gikenetwo ni uria wikite shall it become permanent in Jesus name. Thank you Mwathani. And we celebrate you, Jesus Christ and Holy Spirit. Thank you, Jesus. Let us celebrate Jesus once again. Hallelujah. You can do better than that. Let us celebrate Jesus in a mighty way. Amen. Ambia mwenzako, I will finish well. Mwambie the grace to finish well is upon me. Kwa nini undie microphone? Yo umalize vizuri.